Bet, Apa, Le? Gue kemarin ada perlu. Perlu apaan lu? Set, gue kena tilang kemarin. Hilang. Hilang di mana? CBD tuh. Gue lupa bawa SIM, sama nggak pakai masker. Habis tilang cepet gue. Emang sekarang mah lagi musim razia, Le. Lu lagi pakai gak bawa SIM. Ya, terus lu cerita begini apa hubungannya sama gua? Gue kemarin mau minjem duit. Ya, cepet aja dah. Minjem duit. Iya. Buat gua ongkos kerja. Lagi zaman susah begini, pakai segala minjem duit lagi lu. Aduh. Kan gua kerja. Iya. Kerja kan lu tahu sendiri bulanan dapet. Ntar Iya gua, sih. ntar gua ganti. Ya tanggal berapa gantinya? Tanggal 1 lah gajian mah. Set sebulan lagi dong. Ya tolongin gua, ntar gua lipet gandakan dah. Bener lu ya? Iya gua lipet-lipet. Gua Ya, mau Sini. dipinjeminnya pakai bercandain. Iya, maaf, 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 maaf. Ntar gua ganti dah, gua tambahin. Bener lu. Iya, gua tambahin cilok engkong ntar. Iya dah. Iya, ceban. Ada nih kali kayaknya mah. Kayak sekali dilongok lagi. 200 dah. Buset. Mas Udu gua kasih pinjem lu. Ini Makasih banget, CS. lu bulan depan awas aja kagak diganti gua mah. Senyum tuh, Bung Karno. Lah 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 dulu. Lu nggak makin gua nih. Aduh. Sialan banget. Lu habis dipinjemin mau pergi aja romannya. Saking aja gua dipinjemin duit. Kalau kagak mah. Lah gerutu aja romannya. Oh ya maaf, maaf, Bang, maaf. Ah, lu. Nah ya, Sini. mau balik ya. Cedulu. Nih. Nih. Ayo Pak, biar ada kecakan dikit. Badan mau balik ya, berak gua. Aduh. Duluan ya. Wah, biar kirim celana lu. Jalan, Le. Jalan kan? Buset, jalan lagi. Oh. Ini, Le, anak lu jalanin apa? Sekolahan kayak biar pinter. Ya, Teng. Zaman sekarang mah bukan SPP doang. Kudu punya HP. Sekolah sekarang mah Dan amat, Le. Daripada kena corona. modalin dulu, modalin. Kalau orang kaya mah enak, tinggal beli-beli aja. Kalau yang orang susah, kasihan. Buset. Terajang aja terus, terajang, Le. Lu orang kebelet. Udah kecil dulu lu. Raja, gua pengen makan juga raja lu. Ah, udah sekak, rajanya udah sekak tuh. Oleh, susah emang main sama dia mah. Apaan bir terajang. Heng, woi Be. Lalu main catur sama makan amat, Heng. Udah sagu, main catur, terajang. Gua udah sekak juga rajanya. Siapa emang? Si Ole. Wah, emang dia yang lagi gua cari itu. Lah, ngomong-ngomong lu abis dari mana, Bet? Rapi banget lu. Baru balik gawe gua, Teng. Bukannya gawe di rumah? Iya sih, cuman kita di rumah juga kudu pakai seragam lengkap. Ini mana aja ini olehnya ini? Oh, lagi kencing. Tungguin aja, nanti gue udah kemari ya. Ya udah deh, gua ada perlu itu sama dia. Jalan lu, Bet. Kuda. Jauh amat itu kuda lompatnya. Buset. Lega Udah banget. Set ada tamu ini. Pakai ada betong lagi. Pasti mau nagih duit ini dia. Lelah, buang muka aja romannya. Lupa apa ngapa ini? Tanggal berapa ini, bos? Janji tanggal berapa, coy? Duitnya kepake buat bayar pajak Lamborghini. Gimana tuh mobil punya lu, Le? Buset, Jakarta kemarin harus ditilang, Teng. Minjem duit minta tilang. Iya. Wah, lu. Nah, dulu bukan minta ditilang, Teng. Dia kemarin minjem duit sama gua, katanya dia ditilang, makanya minjem sama gua cepet. Janjinya sekarang nih, tanggal 1 habis dia gajian, mau dibayar. Sampai sekarang. Makanya gua paranin ini nih. Menagih utang. Oh, jangan begitu, Le. Kalau punya utang mah bayar. Maaf, Tong. Lu kan udah diangkat jadi PNS. Kemarin waktu lu pingsan di kantor, digotong sama PNS. Kan itu namanya diangkat PNS. Gue lagi nih utang, pakai bercanda-bercanda lagi. Aduh. Bulan depan aja ya. Gue gajian sih ntar. Iya, kemarin gue lu ngomongnya begitu. Udah, sekarang kagak mau tahu gua hari ini harus ada duitnya itu. Utang lu yang kemarin. Tidak, lu mau minjem sama siapa kek, yang penting itu duit cepet balik ke gua sekarang. Soalnya gua lagi butuh banget ini. Buruan. Buruan kalau disuruhnya. Ntar dulu dah. Gue mau ke lampu merah dulu. Ngapain lu, Le? Mau jadi manusia silver. Udah mau jadi apa lu, buruan. Buat nyari duit. Sorry ya. Buset. Rajang aja terus rajang. Sorry. Ah, lele. Benteng gua pada hancur. Udah gua pada lari, mulai nyancang. Lama amat, Teng. Gini. Buset. Iya, lu kan gak pakai jam. Masa rumahnya deket nih. Nungguin dia malah lama banget. Ya, lu ditipu lo sama dia. Iya, jam. Aduh. Emang jam berapa sih ini? Gua gak punya duit. Angguran buat tidur. Udah bayar utang mah besok-besok aja. Aduh, sampai stres sih Teng, nungguin dia aja lama banget. Aduh, parah banget ya. Kalau balik bocah, digocek lagi kan lu sama Ole. Suwe, bocah. Tapi gue punya ide, Bet. Aduh. Kita kerjain aja dia besok. Kerjain apa nih? Jadi, gue pura-pura jadi cewek dah. Wah. Gimana? Iya juga ya. Dia kan tuh sama cewek getol banget ya. Iya. Ntar hasilnya. Kita bagi hasil ya. Situ bener. Ya. Jadi, iya. Ya. Besok kita rencanain ya. Iya. Oke. Tapi kita bagaimana ya awalnya ya? Wah. Ngapa lu? Gua punya ide. Awalnya gimana? Ah, tapi gua kan. Mantep ini mah. Lah gimana? Tapi lu nggak apa-apa ya jadi cewek. Iya, Bet, gua mah nggak apa-apa. Nih, jadi besok rencananya kita pakai nomor dulu, terus telepon dia pura-pura itu nomor nyasar. Nah, ntar gue bikin profil di Instagram, bikin akun palsu, ntar lu suruh dia follow akun yang itu, ntar kan dia ngeliat tuh foto-foto ceweknya. Iya. Iya kan? Nah, ntar kita janjian ketemuan dah. Nah, kita lihat responnya dia gimana. Wah, cemerlang itu, Bet. Cerdas lu. Iya kan? Iya. Ya, dari situ ntar kita lihat kalau emang dia punya duit, berarti benar dia. Cuman ngomong gak punya duitnya sama gua doang. Bah, jadi ketahuan dah tuh jeleknya dia ya. Iya. Ya udah, Bet, kita laksanakan. Oke. Oke dah, gua setuju, Bet. Ya udah, besok nih kita mulai laksanakan ya. Iya, jadi. Yang penting mah gak apa-apa dah gua jadi cewek. Yang penting mah ada cipratannya dikit. Ada ntar ciprat-cipratan. Jangan tai lah. Ada ntar pokoknya. Oke dah. Udah yuk, udah sore ini. Takut. Oh iya, lupa gua.